Itu sama sama. Iya. Dia kayaknya nih kawin sama No, masih nyari makanan gitu ya. Aduh, aduh, aduh. Munyung-munyung. Ya oke balas. Ayo sontok itu mulutnya cepetan. Mulutnya itu. Buntutnya tuh, buntutnya. Ayo tuh, ayo. Cepetan. Woi, disontok. Punya Sabta. Mantap. Oh, Obat biru beli di mana sih, Mas? Hah? Ayo balas itu mulutnya balas. Balas santak lagi santak truk. Santak. Mulutnya santak dikit lagi itu dikit lagi santak. Ya, tadi bunga cupangnya kalah. Ya kalah, udah gue beli mahal-mahal, udah gue kasih makan encu. Ya kalah, sama aja bohong. Ya, kalah kan. Cupang apaan itu lu mahal-mahal? Kalah juga tuh buktinya. Mantep, Drok. Gak sia-sia gue ngelatih lu saban hari. Cakep dah pokoknya. Eh, punya bocah perempuan udah kayak lanang. Udah mau maghrib belum gue pulang ayam. Mana rumah pada merah-meruh. Het dah. Lu paranin, gue cari. Ah, beli cupang mahal-mahal, 200. Percuma gue beli, dibohongin. Ya, ilok cupang 200 ribu. Boleh nuker rongsok aja kali lu. Aku sono dituker jadi cupang. Lah buset, dia lagi ngadu cupang kagak tahu maghrib kali ya. Bella, pulang. Maghrib ini. Pulang, pulang, pulang. Ya, babak lagi. Ah, yalah, bocah kagak kenal maghrib kali ya. Udah mau maghrib ini, Neng, udah pulang. Maghrib-maghrib masih di luar rumah aja. Pamali, takkan dibawa lo ngewek. Mau bawa ngewek. Pulang sana. Ah, yang bener, Mbak. Goro. Eh, itu bocah. Kalau dibilangin, udah ngerti banget. Pulang, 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 pulang. Pulang dulu, pulang. Buset dah. Iya dah, iya, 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 iya. Lah, Bapak mau kemana? Mau mapak malu, sian manggul beras berat-berat. Eh iya toh, Neng, itu totok pada babak pintu tutup ya. Bebe ntar ibu kucing. Ya. Iya. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله Eh iya, belum dikunci. إلا الله Pintu bukannya udah tadi gua kunci ya? Siapa yang ketuk-ketuk? Lah, kok kagak ada orang? Buset, siapa sih? Mbak! Nya! Siapa sih? Kagak ada orang. Siapa sih? Dah, iseng banget. Udah mana sendirian lagi. Yah, udah jadi mandi deh gue. Takut tadi ngotak-ngotak lagi. Siapa tadi ya? Pintu gue kunci. Baba belum pulang. Itu siapa? Dah, Baba lama banget lagi pulangnya deh. Ah. Lah, Neng. Neng. Lah, ngapa sih? Sini, sini, sini. Di. Ngapa? Ada apa? Makanya deh, udah dibilang maghrib lagi sini duduk sini, sini, sini. Ngapa? Hah? Ada apaan? Itu ada setan. Setan. Nah, setan makanya kata gue maghrib-maghrib jangan suka ayab-ayaban di luar. Ambil garam dulu, ambil garam. Dulu. Nih Mbak garamnya. Iya. Dulu main. Baba kata juga apa Neng, kalau maghrib-maghrib jangan adanya di luar. Nih kalau mau maghrib nih setan, belis, demit, gundurwo, kalau ngewek pada keluar tuh kayak gitu tuh. Makanya besok dengerin ya kalau baba ngomong. Iya Mbak. Kapok, udah kapok. Kapok banget. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, kok bakal gituan Mbak? Iya, tadi nyalu ini beli kurang garam. Ah, lu beli di mana? Buset. Saya kira mau ditawarin buat setan. Ini nyalu beli kurang garam tadi. Udah. Coba saya jajalin, Mbak. Cobain. Nah kan? Nah, enak. Nah, ini bawa kata juga apa enak. Kurang garam nyalu lagi. Ya.